Цымыдисаг цау ӕрцыд 1778 азы Лондоны футболон матчы, футболон матчы рӕстӕг. Цӕвиттон, хъазт тӕрхон кӕныны бар бакодтой пъӕлицӕйагӕн. Футболистты фембӕлд йӕ тӕмӕны куы бацыд, уӕд спортсментӕй иу хыл ракъахта ӕмӕ ма цӕй хъазт ӕмӕ цӕй цы. Уыцы рӕстӕг тӕрхонгӕнӕг пъӕлицӕйаг айтӕ-уыйтӕ нал фӕкодта ӕмӕ йе хсидгӕнӕнӕй ныкъкъуыззитт кодта. Хыл уайтагъд банцад. Адӕмӕн ӕппӕты уарзондӕр хъӕзтытӕ фӕзынд ногдзинад, ӕхсидгӕнӕн. Уыцы бонӕй фӕстӕмӕ ӕхсидгӕнӕнӕй пайда кӕнын райдыдтой ӕндӕр бӕстӕты дӕр. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ, тӕрхонгӕнджытӕ фӕзыл фӕзындысты дзӕвгар раздӕр, 1773 азы. Уыцы фондз азы уал пайда кодтой сӕрмагонд дзӕнгӕрӕгӕй, кӕнӕ та хиуадындзтӕй. Арбитртӕ уыдысты алы дӕсныйады кусджытӕ, клерктӕ, дохтыртӕ, фысджытӕ. Зӕгъӕм, фыссӕг Артур Конан Дойл дӕр тӕрхон кодта футболон хъӕзтытӕн.